Де дика хуьлда, лараме интернет-хьовсархой, вай Эсамбаев Махьмудин урамехь ду тахана, бархӀолгӀа хаттар-жоп кепехь хаарш зуьйш талламан болх дӀабахьа дагахь долуш даьхкина ду вай. Дукха деха дийца шийла ю, сиха дӀаболор бу вай. Хьайн цӀе йоккхуш тайпана мила ву олуш вовзийта? Сан цӀе Мухьаммад ю, со тайпана Куршло ву. Юнус, Пешхой. Со Юсупов Ислам ву, Бено ву тайпана, Мартан-ТӀера ву. Хьамзат ву, Ялхой ву-кх. Со Сай-Мухьаммад ву, Усманов, Дойкаройла вахархо ву со, тайпана Зандхо ву со. Муьлха тайпа? ИбрахӀим ву, Чарто. Сайдали ву, Дешни. Шайн цӀе йоккхуш тайпана, муьлха тайпана ву олуш? Со Вахьид ву, сан тайпана Хьачо ву. Муха? Хьачо ву. Со Исмаилов Джабраил ву, тайпана Варанда ву. Мухьаммад сан тайпана Нашхо ву, Хийлхар. Хьайн цӀе йоккхуш тайпана мила ву олуш вовзийта? Сан цӀе Саламбек ю, со тайпана Бунхо ЧӀебало ву. Саламбек, со кхаьчна, вай кегийрхошна нохчийн мотт керла боккхуш, ца хуург жимма хаийта гӀерташ бахьанаш лелош ву. Хьо моьтту ингалс маттана цхьа Ӏамор бацара те бохуш вай кегийрхоша, вай къомах болу. Аша беш болу болх дика болх бу, Сайфулла, цкъа уггар хьалха и хьахор ду ас, тӀаккха ненан мотт уггар хьалха беза аьлла хета суна вай нахана. Делахь а дуьненахь хенан йохаллехь хьо цхьана кхиамашна тӀекхача лууш валахь, масала, аренца лелаш я цхьацца пайданаш хьаэца дешарца хуьлийла, кхидерг хуьлийла, ингалс мотт Ӏамо беза аьлла хета суна. ТӀаккха вай Райз йолчу школехь ингалс мотт хьоьхуш ду вай кегийрхошна, баккхийчарна. ТӀаккха вай дешар мел а ша тайпа ду, вай IT-сфера яра, интерактивный платформан тӀехь иштта тӀедоьгӀна, дешар самукъане хир долуш агӀо гӀерташ ду вай, вай балхахь. ТӀаккха хьоьга хьовсуш, дуккха а хьекъале кегийрхой буй хаьа, иштта цхьана хӀуманна тӀекхиа а лууш, тӀаккха царна цхьа аьтто бан дагадеанера суна ингалс мотт Ӏаморехь. Сайфуллай, окху «Стогар» цӀе йолчу канал хьовсархошна ах-мах хадийна, деша аьтто хир бу хьалхарчу баттахь, 50% скидка эр ду оьрсийн маттахь. ТӀаккха шу кху меттахь юьтур йолчу QR-код царний, описани чохь хьажорг ю ссылка, цунна царний дехьадевлча, иштта йолу бесплатный урок эр ду-кх вай, шайн чам баккха, цунна мах хадабан, цу тӀе даздала йиш хир ю-кх шу. ХӀокху QR-кодций, хӀокху ссылкиций, ас ма-аллара, дӀавазло луучунна ах-мах хадор бу вай по промокоду «Стогар» эр ду-кх вай оьрсийн маттахь. Нохчийн мотт биц ма бе, ингалс мотт Ӏамабе. Мельница, водяная мельница. Вай маттахь. Вай маттахь хӀун дарий? Водяная мельница аьлча. Дам дахарах цунций. Хин. Хин. Мельница. Водяная мельница. Вай маттахь. Аса атнаш лур да. Хала дац. Дела им харон сан вола. Водяная мельница, вай маттахь олуш хезий? Ца хезна. Мельница. Хаьа. Мельница. Хин мельница, мельница. Мельница аьлчи хин хала дацара. Хи тӀе тоьхча айса элира. Хи хьовзо вараги? Мельница вай маттахь. Цу тӀехь хӀун ду? Мельница. Дам ду. Дам доккху. Дам доккху. Дам доккху гамя? А, иштта цӀе яц, дам доккху. Цунца дам доккху. Мельница. Мельница ца хаьа. Мельница. Дам доккху, дукха. Дам доккхуш. Егина? Олар тирцина. Мичахь даьхкина дам ала? Хьадон хьалха элп. Бепиг тешег юй. Далли хьалха. А, и хьовзачерг ю. Дам доккху. Цунна кхин хӀума йоккху чохь? Имта онса. Кхамаш охьа. Дам доккхуш. Ца хаьа, хьа элп ду хьалха. Мельница дош шайра хаьа суна, хьера олу цунах, тӀаккха водяной мельница хин хьера хила там бу-кх. Вор. Жулик. Жулик яц. Жулик, а? Жулик вуй? ХӀума лачкъош ву. Цхьа жимма кхечу кепара. Лачкъорг. Вор, иза-м хезар ду? Ва? Вор вац? А, жуьлик. Вор ца бо? Ну, и жулики, жулики, оьрсийн дош ду и? Танис вац. Дац. Мо, да, вор, жуьлик ва? Вор, и, вор. Собар дела, вор. Ши элп беда дац, хьалхара элп, шолгӀа элп ду. Хьалхара элп эр дара, эццахь ши элп бе хила ца. Цо дӀайиса ца юьсу ма. Къо ма. А? Къо. Къо. Вор. Вай ма. Вор и? Вор, вор. Вор. Жулик ву. А, жулик мила ву тӀаккха? Нохчо. Эрсий дош. Жулик, жулик. Эрсий дош ма де. Ду? ХӀума лаьцна вор. Вор, вор. Вор-м хала дац. Сан хӀун дара? Вор бо яш. Вор. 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 ХӀума лачкъор. ХӀума лачкъош со вор. Ну, а ца иштта. ХӀума лачкъа мецо. Хьалар бу ко со вор. А, собар де. Ши элп би, да, да. Цхьаъ шалгӀа элп бу. ХӀунда лечкъаш шуьга? Олуца? Хьажин кийчки. Ора, молодец. ГӀазкхи мотт хаам хасо, перевод я. ГӀазкхи маттан хай. Ва эдер онцна. Шеко яц, вайн гӀазкхи мотт чӀогӀа. Вайниг ца гӀа. ХӀунда лечкъаш? ХӀунда лечкъаш? Вор. Жуьлк вац. А, лачкъош верг. Лачкъа мецо. Лачкъош. Цундела вор олу цунах. Лачкъош верг аьлча. ЧӀогӀа цхьа явна ю аьлла, вор. А? Къо олу бу. Иштта дика хууш ма бу, зе баьхча дерзехь. ГӀо дан я хӀунда ца боху? Ас я вала. Хьавола, Ибра. Хьавола, Ибра. Ца лаьа царна. Къу олу бо. Къу олу. Вор къу эр ду. Жуьлик бохуш, ша век воккха хьуна тӀе кхаччалц цхьа бен. Дика ду. Хьаъ яц, шимма хийцина дош. Ну, жулик ю, жулик. Жулик. Вуьшта къу олу. Улитка. А, текхарг. Текхарг, текхаш ю-кх? Текхаш ю, милла ша текхаш. Улитка, да. Змея хо, змея хо. Змея ю, текхарг олу цунах, вуьшта кхин. Текхарг иза хӀужа муха хир ю? Аса оццул сложно хир ду, хала хир ду ца гӀара. Да ма дац хала. Хаттарш. ЭтмаьӀ олуш хезий? Ца хеза. Вообще, цкъа хеза дац. Улитка. Хезий? Улитка. Улитка ю ма. Текхарг аьлла мега цунах. Хьан аьлла уже текхарг ма. Текхарг, текхарг более цуьнга догӀуш ма ду. А, змея хӀун эр дара? Буьхум. Дон хьалха. ЭтмаьӀ олуш хезий? Ца хеза. Улитка. Текхарг. Текхарг, ай? Змея. А, буьхум. Дон хьалха. Ца. ЭтмаьӀ олуш хезий? Ца хеза. Хала текхарг ю цо. Халам текхар. Дара. ЧӀогӀа халнаш олу. Ма чӀогӀа само деле. Чохь хӀунда ца лехийта? Это, это, улитка нохчийн маттахь муха эр дара я? Ца хаьа. Тхойшин баьхка буй да? Вай массеран баьхка бу-кх. Улитка хӀун олу нохчийн маттахь? Улитка хӀун олу? Улитка хӀун олу? Ваша жим хаттар да. Позорьтесь муха эр ду? ЮьхьӀаьржа. Шаьш хиттича юьхьӀаьржий? А. ХӀун просто ца луш? Улитка. Улитка ю ма? Улитка ю ма, суна. Улитка. Улитки. Тихо. ХӀун аьлла хета хьуна? Цуьнан ойланна тӀе тевжа ю? ВаьӀар вуй хьо цуьнан ойланна тӀе тевжа? Текхарг-м точно яц цуьнан иза. ЭтмаьӀ олуш хезий? ИтмаьӀ? Хеза. ЭтмаьӀ, итмаьӀ. ЭтмаьӀ. Хеза. Хеза. А, улитка хала хеза, собар дел. А. И текхаш йолу дела, дукха болчара текхарг олу. А, текхарг, хӀара ю. Амма и нийса дац, да? Ванах цунах хӀун олура те? Жима волчу цхьа ала. ДогӀун хьалха. Да дуй? Хуур дац, Сайфулла. Эт аьлчи хуур дац. ХӀа, хуур дац. ЭтмаьӀ. ЭтмаьӀ, хьажал, этмаьӀ. Ца хаьара. Ца хууш дерг, ца хуу, ца хаьара деза. Лень. Мало. ХӀара ма деза, лень. МастагӀлар. МастагӀлар бу. Ма аьлла пам ду эца хьалха. Аса ма аьллахь, маста эр хуьлу гӀо. Ма. Лень. Google чу ван. Мало. Мало? Мало. Мало ол. Ца ол. Суна ца. Ну, а, мало ца еш. А, всё, всё. Лень, вай маттахь. Лень. Дог ца дайра, вала кхин ца асму. Мало ол ша. Мало, а, хаза, мало. Лень. Я ленюсь туда. Мало. Идти. Мало. Лень. Лень. Тама дог ца до. Дог ца. Мало. Мало. А. Лень юй. Лень, вай маттахь. Масса алар ду. Мо да. Лень боху. Лень боху, кечки кепар мало. Мало. Мало ю, со. Оли. Да хул лень. Мало хул. Лень, вай маттахь. Лень. Лень. Дог ца дар бая лень. Ленивый боху, и дуй хьа. И дуй. Масса алар дуьйцу я. Дог ца дар. Масса алар ца олу. Дог ца дар. Ха. Мало. Мало. А, лень. А, лень хало хир ду. Так, лень особо. Жим ойла микш ма ду дуй? Ду. Так, лень му эр ду. Ма эр ду хьалха. Ма ду дуй? Ха, мало яр хир ду. Лениться дар мало яр хир ду. Ле ду. А, чо, дика тиги аса дай реза. А, огород. Беш. Ну, беш сад дюма. Шу со? Цунах ма-дарра нийса аьлча, стоьман беш хуьлу. А, стоьман беш. Къастош. Фрукты стоьман бешахь хуьлу. А овощ муха хуьлу вай? Хьалха. ДӀабахана белха тӀехь. Овощи, фрукты къастош дешнаш дара хьуна. Так. Хай. Огороды. Беш. Беш. Овощи, вай маттахь хастом. А, хастуьймаш. Хас беш. Хас беш. Хари, овощи, хас стуьймаш олий. Ца вес. Вукхарах стуьймаш олий хари. Хари. Огород. Тханес ма олар. Нан сай? А. Цо олар къинохчу махта. Сум иштта ца хьан лучи махац. Дукха болчара беш олу. Беш. Иза цхьана агӀор нийса ду, ну, чекхдаккха дезаш ду. Беш ши, шин кепара ма хуьлий? Стоьман беш хуьлу. Ну, сад ца олар беш. Стоьман беш. А, огород бу. Кхета со, цхьаволчо ас огород аьллачу хенахь беш олу. Хас беш олу. Хас беш. Овощи хас стоьмаш олий хари? Хас стоьмаш. Стоьмаш, а, хас, а, хас. Фруктех стом олий харон, а овощех хас стом олий ца харон, ца хари. Хиънехь огород хуур дар дарий? Беш. Хас беш, о, хас стоьмаш, хас беш. Хас беш ю огород. Огород ю. Ага. Сад ю. Ю. Огород ю. Огород ю. Огород. Ну, огород. Лела майна. Ху ду ха сон. Дукха болчара цхьа олу, цхьа жима гӀалат бу, нисдичхьана. Огород, огород. Юьйцуш дага ма йогӀу суна, огород. Муха ала ца теца ма. Огород. Ма яхь ду. Хас беш. Хас беш. Хас беш. Огород, вай ма беш, мо. Беш. А сад мо. Беш. А, мо, цуна ухун беш. Сад, сад. Огород. А, беш из, сад. Я, сад. Или огород. Сад да. Сад я, сад. Беш шами, ваха. Къастам беш хенахь мо. Стоьман беш олу. Стоьман беш ю. Стоьман беш. Цхьаволчо беш стоьман чом бе ала ца олу. Кхета. А вукхунха, им кхийш кепара олу. Нийса стоьман беш, вукхунха ши йогӀуш йолу цӀе аьлча. Огород. Огород боху. Вала, огород боху. Огород. Беш. Муха? Беш. А сад? Сад ди. Ди. Беш. Беш. Эрсаша сад олу, огород олу. А вай массо а беш олу. Беш олу. Нийса хуьлий да? Муха хуьлу? Ва дера ца хуьлу? Хьо муха кхетар ву тӀаккха? Огород ю-кх вайн? Керт. Огород. Забор аьлча. Эр дара, керт. Керт эр дара. Огород аьлча? Беш. А сад? Беш два. Беш, да? Беш шоло. Беш два. Хьо вала дӀабахка, законно ю, а жу чу. Огород. Огород беш эр ду, тӀаккха беш эр ду, кхин цхьа кхерон хьажалахь. Керт аьлча муха хир ду ца хаьа суна. Беш нийса догӀу да вай? Цхьа жима. Беш сад санна лела там бу. ХӀинца и муха ала вайга? Орам беш хуьлий, амма фруктовый, овощной. ТӀаккха фруктовый стоьман беш. Стоьман беш ю, хас стоьман беш. Хилий те? Хас беш. Хас беш. Хуьлу. Хас стоьмаш, овощаш ю, со гал ца ваьлла. Хас беш. Хас беш. Хьажал. Этаж дош дуй? А, этаж аьлла ба. Хуур дарий хьуна? Суна жизни хуур ма дац. Этаж, этаж. Ма дагахь, иза къийсарам дац. Цхьана яздина дац, нохчо ма. Дика хир дара хьуна, яздина далахь. ГӀатта олу этажи. ХӀинцул тӀаьхьа шолгӀа гӀатта тӀехь ву, кхоалгӀа гӀатта тӀехь ву, эдо. Этаж. Вай маттахь ала хи чӀогӀа гӀуллакх хир дан дарий? Вайна. Вайна бен хир ма дац, вайна гӀуллакх хир дац. Этажи. Этаж. Хаа лаарий хьуна? Цул тӀаьхьа эр ду я? Эр ду. ГӀатта олу. ГӀатта? ШолгӀа гӀатта тӀехь ву со аьлча. Нохчийн маттахь аьлла хир ду-кх ахь. Этажи? И дош хилла аьлла, хета хетий хьуна? Дош? Хезий хьуна? Суна хаза хезаш, хезам дац суна. Этаж. ШолгӀа лаьтта ю. Муха алар? Гочдеш. ХӀинца гӀа дон цунна хьала. ГӀа? ГӀа. ГӀа элп бен да дац цунна. ГӀа аьлчи хьалхара элп, гӀа ду аьлчи гӀо хир дац цунна, дац? Дела дуьхьа дац. ГӀатта. ГӀатти. Хуур ду хӀинца ден. Этаж боху дош. Хуур дарий? Мацане гӀо. Кхаа там бар. ГӀа дон хьалхара элп. Ца, ца. ГӀатта. Я, цӀа хеза дош дац. Этаж мелла хало хир ду суна. Этаж. Ой, гӀо дийр ду. Хьажалахь. ШолгӀачу тӀегӀан тӀехь алуй те, ца ало. ХӀа, гӀап. ГӀап эр дуй? Дац. Цхьа жима нийса йоьдуш ву. ГӀатта. ГӀатта, шолгӀачу гӀатта тӀехь ду. ХӀа, хуур ду, меттиг вац, со бакъ дерг али вай. Шакал. Шакал, ва, хӀу яра? Сабар дела. Так, нал ю, свинья ю. Кабан. Кабан ю. Шакал. ЧагӀар-кх ма яцари. Яри и чагӀар? Яр те. Яр ма яц. Ча дон хьалха. Ча борз. Хьуна шалвина ваша ву хьо. Хьуна ала гӀерташ, гӀо дан гӀерташ, но юкъахь дакъа лаца ца лиъна, гӀо дийр дара хьуна. А второй буква? ХӀара санна ву. Кхин башха хецам боцуш, юххехь хилчий ца хилчий, цхьатерра шиъ эр вара. Подсказка ещё ши. Звонок другу. Вешо бу вай, вешо ю. Дел да хьажа. ЧӀаралгам ца. Муха? ЧӀахалх. ЧӀахалх. Цхьа жимма нисдичхьана, а? ЧӀакъалх. ЧагӀалх ю-кх. ЧагӀалх. Цо цхьа жимма муха бара? ЧӀагӀалх. ХӀинца-хӀинца гӀехьта де. Шакал вай маттахь. Экс, цуьйкъом тигр дара. Шакал хӀулара. Тхьаьшин тӀе эронс. Сунца. Ча дон хьалха. ЧагӀалх. Ай, первый раз слышал. ХӀинца. Дуьххьара хезна. Делала, дуьххьара. Шакал вай маттахь цкъа а хезний? Шакали. Хазам хезам сан. ТӀаккха гӀо дича хуур ду, дагадогӀур дарий те? Ча дон хьалха. Чай? А, шолгӀа а дон. Ча. Ца. ЧагӀалх олуш хезний? ЧагӀалх. ЧагӀалх. Шакал олуш хезний? Шакал, мел дукха юьйш вайн, гонда. Эш ма яла. Ша дон хьалха. Ша? Так, ай, ма яхьа тхо, да, да. Шакал. Сен ца йийцани? Мича? Лекха. Шакал, нохчийн маттахь ца йийцани. ХӀу шакал бара. Шакал, хӀу суна ца Ӏама бакъ дерг дий. Ч дукха хьала эл. Ч. Хеза дац дази? Ч. А, чам. Чам медведь, я. Шакал. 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 Дош леладо аш? Дош? Шакал, шу нохчийн маттахь. Вай маттахь муха хуьлу аьлла дагадеъний хьуна цхьа? Муха хир дара те аьлла? ЧагӀалкх аьлча. Цхьаммо олуш дагадогӀу. Шакал вай маттахь. Я, шакал. Парон сон. Шакал муха олура? Хьуна хаа деза? Шуьйта олу. Так, шакал муха олура, собар де, ас олу хьоьга, суна хаьа хьуна шакал муха олу. А, тӀаккха борз а ю, хӀунах. Цхьа дика борзам хаар вай? Борзам йовзуш яра вайна. ХӀунах шакалах хууш ду хьуна суна, и дош дицделла. Хьуна лаахь вай хьалхара элп аьлла гӀо дийр. Ала йиш елахь, аьлча дон гӀуллакх хир дара. Ч ду. Ч ду дуй? ХӀинца вообще галделира гӀуллакх. Хилчун тӀе ца хаьа, дицделла, даг ца деа. ЧагӀалкх. ЧагӀалкх, хеза, хеза, даг ца деа, чагӀалкх. Журавль. ДӀайоьдуш хуьлу кхуш, гӀо. ДӀайоьду хӀу. Журавль. Журавль. Хьо нохчийн цӀа хилла яц, дош использовать дина ма дац, зӀамига дац, журавль. Иштта дӀахӀиттина дӀайоьдуш ца гина. Гина? Царила. Бедиш. А, вообще. А? Ас утка аьлла хӀун эр дара? Бад эр дара. Ас утка аьлла хӀун эр дара? Бад ю, гӀаз ю, бад, гӀаз ю, журавль. Журавль, гӀаргӀули олуш хезий? ХӀа, гӀаргӀули, хӀа, гӀаргӀули. ГӀаргӀули, да, гӀаргӀули. Суна хезна ца. ГӀаргӀулеш. Машаллах, эли цо. ГӀаргӀулеш нийса бу. Журавль олуш хезий? Журавль, хеза. ГӀаргӀулеш олар ца, олар, олар. Дукхалин тера гӀаргӀулеш юкъуш. ГӀаргӀули. Журавли, вай маттахь. Журавли. А. Гиний ас юьйцуш? Гина. Къор-къор гӀо гӀо шеш дӀаюьйш. Мел къорчу нахе аш дӀаэха йолаелча. Хазам хезар. Шийла тӀе я йолаелча. ГӀа дон хьалхара эл. ГӀаргӀул. ГӀаргӀул. А, журавль. Вай маттахь муха ду? Журавль. ГӀа дон хьалхара эл. ГӀа. Вообще вариант яц ца дага. Журавлиш дӀаюьйцуш олу я? Вай маттахь аьлча муха ду? ГӀа ду хьалхара эл. ГӀаргӀулиш ма ца олу, гӀаргӀулиш дӀаюьйцуш. Случайно кварчу диа дарум низам. Журавль, журавль. Эс телефон чу хьажий али, цхьаъ де журавль хӀу ю ала? Бову мах дӀаюьйцуш. ХӀу ю хаьа суна иштта просто. Нохчийн маттахь. ГӀаргӀули узаш ца, гӀаргӀули ю. Аула, ок, дауа, дауа, суна, гӀули гӀубаш бан. Журавль, вай ма. О, ладугӀа. ГӀаргӀули. ГӀаргӀули. ГӀаргӀулиш. Йоьлху бохуш. Бохучу мах, да? Школехь Ӏамадора. Сова. А, хӀуттут. Ю-ют. Юххе вулан яц. Сова хӀула. Иза даг ца дос. Б Л хон хьалха. А, дах ца хьал. Ца. Буху олуш хезий? Ца иза. Буху. Сова, а. Б дон хьалха. Л. Буху олуш хезий? БугӀуй. Бу. БугӀуй. А, нийса бу. Сова ю хьайша? ХӀа, сова. А, вай маттахь ю. Вай маттахь муха? ХӀа, ца. Дел да, зун ца. Ваша дӀаваха магар ду, цу юкъара цхьа дош хууш дош. Ваша! Бехк ма билла. Ва кегийрхоша, сова вай маттахь муха олу эр дарий? Сова, сова юй, вай маттахь муха хуьлу? Дош. Ва буху яц и? Да, да, всё. А? Цхьа аьттониг, ну? Цхьа аьтто ду, я, ош да. Буха олуш хезий? Буха. Сова. Сова буха ала там бу. Буха деца. Буха ю. Буха деца. Буьйсанна ша юьйху цо. Белка? Белка тарсал ю. Иза юьйху. Белка. Ле иза хезон сон сона. Белка, белка. Озорная семейка, эве. Турсол дери, тарсал дери, вели. Юха? Турсол дери. Им. Тарсол дери. Тарсал. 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 Белка. Цхьогал. Белка. Белка. Лиса, лиса, ма дар цхьогал, ца варди. Ца. Тадон хьала эл. Ца. Тарсал. Тарсал. Хезий? Хеза, хеза. Хезий, дигна. Белка. Вай маттахь хезий? Белка. Та эл тон хьала. Кай. Кай. Т. Тай. А, Т. Тарсал олуш хезий? Тарсали. Белка. Белки. Тадон хьалхара эл. Тай. Тай, так. Иццал подсказка шаьш волча. Т. Т ду шуна хьалхара эл. Ахьа. Тар. ТаргӀан цо. Тарсал. Тарсал. Ца хаьа белка. Белка вуьйн хаьа. Вай маттахь. Вай маттахь. Белка йоккха иза. Тарсал. Белка вай маттахь. Тарсал. Нийса бу. Белка хуур ду. Терсал. Тарсал. Тарсал. Юкъ тарсал. Тарсал хир юкъ иза. И белка юкъ. И ейза вай. Нийса бу. А, хӀинца кицанаш тӀе кхечи вай. Ас долор ду ахь, чекхдоккху. Борзелахь катох, яцахь. Сатох. Нийса бу. Борзелахь катох, яцахь. Сатох. Нийса бу. Борзелахь катох, яцахь. Яцахь сатох. Массарна ма хӀун ду? Борзелахь катох, яцахь сатох. Нийса бу. Борзелахь катох. Яцахь. Яцахь. Муха чекхдоккху дара? Борзелахь цо катох. Борз яцахь. Цхьа хӀума ца ду. Катох, яцахь. Борз яцахь. ПаргӀат тӀе гӀо ян. Я хӀун ду цига? Яцахь сатох. Яцахь дӀагӀо. Борзелахь катох, яцахь сатох. Сатох. Борзелахь катох, яцахь. Сатох. Нам сатох ду. Нийса бу. Сатох. Нийса бу. Сатох ду. Шен хеннахь дӀавижнарг кхаа вонах ваьлла, шен хеннахь хьалагӀеттинарг? Кхаа диканна тӀекхаьчча. Хьалхе дӀавижнарг кхаа вонах ваьлла, хьалхе хьалагӀеттинарг? ТӀехваьлла. ТӀехвисина. Кхаа дикане кхаьчча. Хьалхе хьалагӀеттича. Дика хьалха. Кхаа. Диканиг деана олу, муха олу? Дикане кхаьчча. Дикане кхаьчча, да. КӀелхьарваьлла. Хьалхаваьлла. Хьалхе дӀавижнарг кхаа вонах хьалхаваьлла. Хьалхе хьалагӀеттинарг кхаа. Чекхдаккха, кхаа, дон. ДӀавижнарг. Хьалхе дӀавижначу хенахь кхаа вонах хьалхаваьлла. Аха. Юха хьалхе хьалагӀеттичи, тӀаьххьалц вижна цхьа хьалхе хьалагӀеттичи, кхаа кхо хӀума ю цхьа юха. Кхаа кхо ю. А? Кхаа кхо ю. Кхоъ ду-кх. А, кхоъ. Кхаа кхо хӀума хила бо яц? Кхаа дикане кхаьчча. Кхаа дикане кхаьчча. Нийса аьлла мишта. Дикане. ХӀун хила? Муха? Дикане аьлла. Диканна тӀе нисваьлла. Кхаа дикане кхаьчча. Кхаа дикане. Хьалхе дӀавижнарг кхаа вонах хьалхаваьлла, кхаа вонах хьалхаваьлла. Хьалхе хьалагӀеттинарг. ХӀун кхаа? Кхаа вонах тӀаьхьаваьлла. Суна ваьлла. Кхаа вонах хьалхаваьлла. Диканна тӀаьхьакхиъна хилийта. Кхаа дикане кхиъна. Нийса бу. Хьалхе дӀавижнарг кхаа вонах ваьлла, хьалха. Хьалхе хьалагӀеттинарг кхаа. Эццахь ду кхоъ. Кхоъ хӀун ду те? Дуьйцуш дац. Кхоъ билгалдаккха дезаш ду, дуй? Хьалххе дӀавижча, кхаа вонах хьалхаваьлла. Хьалххе хьалагӀеттича, кхаа. Кхо дика хьаэцна те цо? Кхаа дикане кхаьчна. Кхаа дикане кхаьчна, кхин. Иштта ма аьлла ца йойсу суна. Ба, иштта суна хаза яц, Ну, мелла герга ве кхо. ДоттагӀа ширниг тоьлу, а керт? Йоккханиг тоьлу. Иза дац. Харц вай. Вай керланиг эр дара. Вай бохург хилийча. Ну, шира керт хила еза, шира керт, шуьйра бохург дац. Йоккха, пространство йоккханиг бохург дац? Да. Дац, валла. Шира бохург. Хьалха, мелла хьалха дуьйна доттагӀа ширниг тоьлу, а керт? Керланиг тоьлу. ДоттагӀа ширниг тоьлу, а керт? Вообще, хӀума дага ма ца догӀу. Керт муьлханиг тоьлу? Ширниг. Ширниг доттагӀа тоьлу. А керт? Керланиг. Керланиг, а. Керла. Керла тоьлу. Вот. Так, доттагӀа ширниг тоьлу, а керт? ЦӀенниг тоьлу. Керланиг. Керланиг. ЦӀенниг. Цхьаъ дара иза. Керт, до, дика латталаш. Так. Керланиг тоьлу. Нийса боху, керланиг тоьлу. ДоттагӀа ширниг тоьлу, а керт? Керланиг тоьлу. Нийса боху. Шира бохург ду. Кхеташ вуй хьо, Даша? Цунах шира доттагӀа. А? Ца кхетар дай сан галтала. Шира. ХӀинца хьан оцу вевзаш волу маша ду? Изи. Ца шичу. Винчай дуй войчу. Цхьа накъост вуй хьо, дай шичай вуй? Вуй, аш була, аваз. Кхин шо? Кхин ялх шо хир. КӀезиг хан хету, дукха хан хету? Кхин шо? Шай хенаш ти аш дукха хен я, дукха хан яц. Накъост, хен царна ца къаьсто, диканехь, вонехь, уьттачохь, тухучохь къаьстина ало. Авал тӀаккха ма шичу. Хан замано бе ма ца гой, меттигаш хӀитталуш. Шира доттагӀа бохург, старый бохург ду. Старый бохург. Хьалхале. Хьалхале дина. Шира доттагӀа ву. Хьалхале дина хьо цхьа ву. ДоттагӀа ширниг тоьлу, а керт? Керланиг тоьлу. Керланиг тоьлу. Иза. ТӀаьхьа ца хаттар ду. Мамад са. Куйна хӀу делла? ДоттагӀа ширниг тоьлу, а керт? ДоттагӀа ширниг тоьлу, а керта, вала, йоккханиг тоьлу те. Йоккханиг тоьлу аьлла йиш ю, керланиг тоьлу аьлла йиш ю, йийниг тоьлу аьлла йиш ю, аьхканиг тоьлу аьлла йиш ю. Дуккха аьлла йиш ю цигахь. Герга ца веа аса, ца веа? Герга веа. Ала эли цхьаъ. Элини, машаалла. Керт, керланиг тоьлу. А, керланиг тоьлу. Ну, ширий, керлий аьлла, ца, антонимаш царна ловзийча. Ца тӀе ма ховш. Иза йоккха йолуш, керлий йолуш, хаза йолуш, эдар олучу. Иштта ас мел аьлларг тӀе а тоьхна, иштта. Аьлларг тӀе йогӀун аьлча, мелла дешнаш карор да. Цунда. Дага аьлча, Муса, дӀа ма яхла. ХӀара вай цхьа накъост ву. Цхьа тептарш даийтинера. ДӀасалахьара аьлла. Шамил бохуш вай накъост ву. ХӀорша дӀасалу бара, делахь. ХӀокху тӀехь чӀогӀа пайдена хӀумаш ду. Цхьадолу дешнашна вай хӀу тӀехь вай аьлларш хаьттинарш карор ду. ЧӀогӀа пайдена ду. Иштта хӀокху тӀехьа В современной республике чеченский язык не актуален аьлларг чу кхуш вуй? Нет, Ӏинах чу. ТӀурнене хьалавайдинехь цхьа гара даьлла дацара. ХӀара хьуна дала лаьара суна. Дела реза хуьлда. Хьуна кхечунна цхьаьна дала эш, гӀоле хир ду аьлла хир, хьуна дика хир ду, хьанна дала деза. Сайфулла. Пайдена хир долчу агӀор. Иншалла, пайдена. Ца хила йиш яц тхуна, кху тӀехь бегга вай нохчийн мотт бу, тӀаккха нохчийн мотт вай Ӏамо безаш бу, тӀаккха цу тӀехь бийцарехь совдовла дезаш ду, хӀунда аьлча вай и ца бийцахь, цхьа а вогӀур вац вайна и бийца. Ма-дарра дийцича, вай хӀара лела ца бахь, нохчийн мотт, вай баржа ца бахь, вай деба ца бахь, хӀара бовр болуш бу хӀара мотт вайн ма хаара. ТӀаккха ООН оцу юкъе, спискаш юкъе бахийтина а бу хӀара, дӀаболуш болчу меттанашна юкъехь бу аьлла. ТӀаккха кху тӀе къахьега деза кху, аша хьоьгуш дерг къа ду хӀокхахь. Дала йоле дуьллийла, Дала аьтто бойла хӀокху проектан. Амин, тӀаккха Дела реза хуьлда. Мел хьожуш волчунна, са мел гатдеш волчунна. Амин, Дела реза хуьлда. Ассаламу алайкум. Лараме интернет хьовсархой, вай таханлера хаарш зуьйш хаттаран жоп кепехь болх чаккхенга кхечи. Аса Мусас тхаьшшина далуш дерг ди, кхидӀа аш шайна далуш дерг дичхьана. И хӀун бохург ду? Дика хеттахь болх, нана тӀаг хоттабар, агӀо тӀера горгаллица белтахь бар, ХӀунда аьлча керла болх чу баьккхича, цо хаам бийр бу шуна. ТӀаккха кегийрхошна, баккхийчарна хьанна дӀаяхьийта мегаш ю-кх шайна хетачарна. Пайде хилийта. Оха беш болу болх эрна ца хилийта. ТӀаккха вай YouTube агӀонан бухахь шаьш муьлха тайпанах ду язде, суна чӀогӀа синкъоме ду, муьлха тайпана нах сайга хьожуш бу хаьа. ЛадугӀарна, хьовсарна Дела реза хуьлда, Ӏадика марша. Муса, дӀабайа стагара. Шен мотт Ӏадда а битина, кхин мотт хьаэцна, и кхин мотт бийцар дозалла хетар. Тахана вайн болуш бу-кх, кхин гена вала а ца оьшу. Ахьа нохчийн мотт буьйцу, хьоьга гӀазкхийн мотт буьйцу, хьоьга нохчийн мотт бийца ша цхьа атта хеташ санна хета хьуна, шен ненан мотт, шен вара дайша охьабийцина хила болуш болу мотт хьоьга бийцича, ша цхьа неграмотный, суна ваъ цхьа ледара хета цунна, цундела оцунах дозалла хеташ ву. ГӀаттавойла хьо иза гӀазкхашца, нагахь санна хьайн къам хьо дезаш вац, хьайн ненан мотт хьо безаш вац.